Dari komelo kipasibu imalekae, maka bacalah ini, jadikan amalia, jadikan wirid. Pancajiwi. Engka siddi amalan narampe nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam marilalang hadisna. Ini hadis sumbernya dari Ibnu Abbas, salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agana nabita nigi bacai jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluhu. Engka 70 malaikat selama disebut as-sunnah, selama 1000 hari sibuk catai apalana iye baca. 1000 hari itu telut tahun. Jadi telut tahun iye 70 malaikat maka reso untuk catai apalana baca iye. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluhu. Bahkan rampai gurutta Zainuddin Al-Malibari di dalam kitabna Irsyadul Ibad. 70 malaikat. Jadi 70 malaikat gotong royong kerja bakti. Catai apalane baca hatai. Ampai naparengerang gurutta salah satu ulama terkemuka di Martapura. Riasa guru sekumpul, jadikan ini wirid, pancaji wirid ti. Agar riasa wirid itu kita membaca bacaan tertentu, jumlah tertentu, waktu tertentu. Makanya guru sekumpul baca 10 kali setelah melaksanakan sholat sunnah ba'da isya. Ke-10 ribaca tungke purata emas sempaja sunnah ba'da isya. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa. Dari komelo kipasibu imalekae, maka bacalah ini, jadikan amalia, jadikan wirid. Pancajiwiri.